Bonjour tout le monde. Voilà, on va apprendre la leçon 6. Tout d'abord, la grammaire. Pour la grammaire d'aujourd'hui, on va parler de l'expression du temps. 我们今天要讲的是时间的表达啊。好，我们来看看用哪些介词来表示时间呢？首先第一个词我们要讲的是 durant， 表示持续的意思。其实呢有点就是像 pendant 这个词表示在什么什么的期间，但是它更加文雅一些。例如 Il a plu durant toute la nuit et les chemins sont pleins de boue。 好，说这个整整一个晚上都在下雨，然后那个道路上呢满满的都是泥巴。好，再来 Durant la réunion, on a discuté chaudement。 说在会议期间呢，我们热烈的讨论。好 ，durant。那么另外一个词和它意思非常相近的，叫做 pendant， 也表示在什么期间啊。好 ，Il a vécu en France pendant 2 ans. Il a fait un stage pendant les vacances d'été. OK， 好，那么这两个词，这个 durant 实际上它就更加的文雅一些啊，就表示在什么期间。好，下面一个词呢，我们要讲的是这个 depuis， 表示自从。用 depuis 的句子呢，经常如果是个肯定句的话，经常用的是现在时或者是未完成过去时。例如 Pascal habite dans cet immeuble depuis 2 ans。 他在这个大楼里面已经住了有2年了。好，再来Je ne l'ai pas vu depuis 6 mois。 我已经6个月没有见到他了，半年没有见到了。这是个否定句的时候，它经常会用过去时哈。那么 depuis 表示自从，它可以用哪些词来替代呢？好，第一个 ça fait que， 第二个 il y a que， 第三个 voilà que， 这些词都可以替代 depuis。 好，比如说这句话，我们说这个 Pascal 在这栋房子里面已经住了2年，那 depuis 2 ans 你还可以怎么说呢？你可以把 2 ans 这个时间短语放到中间。 Ça fait 2 ans que Pascal habite dans cet immeuble. Il y a 2 ans que Pascal habite dans cet immeuble.Voilà 2 ans que Pascal habite dans cet immeuble。 你甚至前面这些都可以不用要，你就 2 ans que Pascal habite dans cet immeuble 都可以表示已经。好，看这句话 Il y a 6 mois que je ne l'ai pas vu。 我已经半年没有见到他了，也就是变了第二个句子。好，这个是 depuis 表示自从。好，那么刚才我们讲到了 ça fait que il y a que voilà que， 就是我们刚才说的自从的表达。Ça fait 3 mois qu'ils sont mariés， 他们已经结婚3个月了。Il y a maintenant 11 ans qu'elle vit en France， 她在法国已经有住了11年了。好，我们来看下一个。好，下一个小词呢叫做 on。on 这个词表时间，它会表示什么呢？它表示的是一段时间之内一定做完的一件事情。例如 Ça s'est fait en 2 ans， 说这事儿我是在2年之内完成的。OK。Le travail sera fini en 2 minutes。 我2分钟之内就能把这个工作给做完。好，这是表示一段时间之内一定做完了一件事情表示的是一个完成。下面一个我们要讲的是这个 pour， 它来表示时间的时候呢，表示动作往将来持续一段时间。Le directeur l'a envoyé en Espagne pour 2 ans。 说这个老板呀把他派去西班牙，派去了2年。那么一般你要用 pour 的话呢，你前面的动词是经常会有这个表示位置移动的这样的词的发生。比如说第一个词叫 envoyer， 派出去，位置会发生移动，对吧？再看一个 J'y suis parti pour 2 ans。 我去那儿已经2年了OK pour 2 ans， 它的动词呢就是 partir 和出发，表示位置的移动。好，那我们来练一下刚才我们讲到的这些小小的这个时间介词那么要求大家用这些词来进行填空，把我们这个文章呢给填起来。有 durant 持续一段时间， pour 注意它是在往动作开始往将来持续。比如说我要去法国5年他老板派我去6个月往将来去，而且它的主语主句的这个动词表示位置的移动。下一个 on 表示一段时间之内做完，5分钟之内就把这个工作做完，我这个3分钟之内就能唱一首歌。好 il y a depuis ça fait que， 它表示的是这个il y a单独用的时候表示一段时间之前， depuis 呢是自从
ça fait que 等于 depuis，il y a que 也等于 depuis。好，那我们来做做试试啊。要求大家看着上面的这些，哎，能够填出来这个句子啊。好，开始一个对话。Kamel， 好 ，longtemps vos parents habitent en France? Oui, ils sont arrivés ici 30 ans environ, au début des années 60. Et toutes ces années, qu'est-ce qu'ils ont pu acquérir? Est-ce qu'ils ont pu acquérir la nationalité française? Ça a été difficile, mais oui. Maintenant, un peu plus de 2 ans, ils sont français. Et vous, alors? 好，那么下面呢，就要求大家来自己填写一下啊。我们直接来讲，大家可以暂停视频。好，首先第一个叫 ça fait longtemps que 或 il y a longtemps que voilà longtemps que 都可以了，表示已经很久了。Vos parents habitent en France， 您父母在法国已经住了很久了吗？动作的持续用的是 il y a que， 或者是voilà que， 或者是 ça fait que， 这三个没区别哈。Oui, ils sont arrivés ici il y a 30 ans environ， 差不多啊，他们到法国是30年前来的。Au début des années 70， 那么 année 这个词一旦换成了 les années 复数啊，表示年代。在70年代初的时候呢，他们已经30年前已经来了。Et toutes ces années, est-ce qu'ils ont pu acquérir la nationalité française？ 那么在这么多年里面，他们是不是获得了法国的国籍呢？在这么多年当中啊，叫 durant toutes ces années。Ça a été difficile， 是这个以前很难，但是已经获得了。Maintenant， 这儿还是怎么样 ？Ça fait maintenant un peu plus de 2 ans qu'ils sont français。他们是法国人啊，已经差不多有2年多了，还是一个动作的持续。既然是持续，你就用depuis现在时嘛，Et vous alors？ 那您呢 ？OK。Et bien moi。Comme j'ai 16 ans， 现在我16岁 ，et que j'ai vécu en France toutes ces années， 而且因为我在法国住了这么多年 ，j'ai pu demander ma naturalisation， 我就可以直接去申请我的这个法国国籍 naturalisation 就表示申请国籍入籍。Ça a été assez rapide， 特别快啊 ，tout s'est fait en quelques semaines。几周之内就搞定了，一定是用 on 的啊。我们说5分钟之内读完一个什么东西是吧？都用 on 啊。Vous aimeriez retourner vivre là où vos parents sont nés？ 你愿意回到你父母出生的那个国家去生活吗 ？Oui, la preuve, j'y vais un an, peut-être plus。好 ，la preuve 表示的是证据。我给你举个例子啊，我就要去那里，要去多久呢？要去1年，所以这儿应该用的是 pour。而且你会看到句子当中出现了一个表示位置移动的词，对吧？好 ，peut-être plus 有可能会更多。那其实呢，大家不用特别的去纠结，这个介词的填的到底有几个对了，几个错了，倒是应该反复的去读一读这篇课文，然后到了有这个时间介词出现的地方呢，你要融会句子的意思呢，去理解它。